Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit addalatta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan a miles iti Ilocos Norte. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Kabang ken Reyes family from Imelda Kabang ti Amman, Jordan. Happy birthday to my mother Norma Milio ti Santiago City, Isabela from Anasita Milio ti Doha, Qatar. Pamilyak dita Kabaritan East, Ballesteros, Cagayan from Eric Brimbuela ti Mandaluyong City. Sabiano ken Gante family ken ni Mamak Susana nga OFW ijay Saudi Arabia ken ni Papa Ruben ken ading ko ani Desiree from Ronald Gante Sabiano ti San Manuel, Pangasinan. Shout out kada Dimple Ganuelas, Jasmine Rivera, Chelaida Abad, Femi Sagong, G. Arbis, Jelly Dumalyang, Jackie Claro, ni Beng Sagon, Linda Pasyon, ken May Aquino. Makablaawan pa iti Kugana ken Velasco family iti Pangasinan, kastamot dagiti kakabagyan mi dita Ilocos Sur, ken ni Ayatek ani Irene Oliveros ti Tubao, La Union from Real Life. Shout out kada Elin Piñera Corpus, Sniper 29, Aida Garcia, Rodalina Sagid ken Roda Ramos. Happy birthday kani Katrina Ann Muñoz Taguba dita sa Monte Quezon, Isabela from Shantz Padilla. Anak ko ada Lebron ken Katkat, kastamot nila kay ko ken dagiti kakarubak nga agdengdengeg from Len ti Tarlac.
Makablawan pa iti Castillo kan Jocares family di Takawayan City, Isabela from Wilma Baroga iti Doha, Qatar. Reynaldo family kan amin nga agdengdengeg di Alaminos City, Pangasinan from Renato Reynaldo Jr. Shout out kada Jason Van Deventer, Jason Ragunot, Wilfred Manuel, Isagani Manuel, Barry Dreiger, Lori Roy, Jeremy Coalition, Eva Omar Rodriguez, Ralph Netesh Parwad, Priya Manandar, Jack Maloney, Reagan Baitok, dito'y Chinook Glass and Screen ti Calgary, Alberta, Canada from Wilfred Manuel. Makablaawan pa iti Mabanta ken Salmazan family from Joel Mabanta. Shout out kada J. Del Torres, Marical Rogelio, Flor Bumidang ken Tessie Agtang, kastamat ni Castañeda Floresma, Roda Ramos, Nida Niveras, Sorayda Yanggud ken Ma Fay. Makablaawan pa iti Bisnan family di Tatabyog, Bukay Abra from Marife Bisnan. Anak ko ani Gracias ken Ronaldin Medina. Mrs. ko ani Arlene Medina from Ronald Medina ti Riyadh, Saudi Arabia. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Miles. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo, kastamoten dagiti padak anaayat amang tartarabay iti YouTube channel yo. Awagan naklangan iti Miles, 30 years old, kan tubo iti Ilocos Norte. Naawis mo tiriknak anang ipatulod iti padas kumanang, kat sapay lakuma tamapili mo't ama idrama iti programa yo. Namnamaek ati inak isalaysay, kat makaibati mo't iti adal, kadag iti padak anaayat adumdumngeg iti daytoy a programa. Rugyak nga rudmanang ti agsalaysay, idi plano min ti agkalaysa iti nobyok. Miles, dua tawunan nga agnobyo ta. Panahon mo't siguro tap nagsimpatan. Sigurado ka, Billy? Talaga kayat mo ti agsimpa? Kasano dagiti barkadam? Amo mo't asabalin ton ti sitwasyon mo inton addan asawam. Amok nga ado ti mangupublag ka. Iso akayat ko panagnakan, anapudno akan ka. Amok mo't nagbalbaliw kan. Saan ka una yan aman nakibarkada? Nanipod idinaadaan tayo ti relasyon. Kat pagyamanak unay dayta. Ibagbagapay nga ro dagiti daduma adakkel kanon tinagbaliwam. Manipod naadaan tayo ti relasyon. Dayta ti mangi panagnak iti kinapudnukan ka, Miles. Iso kayat kong agsimpatan. Kayat kumatan ti mangbukal iti bukod ta pamilya. Billy. No talaga mo't lang ay ayatan nak. O manugot ka kung mga kalaysatan. Ay ayatan ka, Billy. Kat panagnakak dayta, babaan iti panakikalaysaken ka. Agyaman ak, Miles. Masapo lang maisaganan ti amin. Kat agkalaysatan iti kabiitan a panawen. Sigurado ka kaday iti dayta pangadeng mo anak kao. Wen tatang, ay ayatak ni Billy, kat nakasagana akon nga agbalin nga asawa na. Amo met no anya ti kinatao ni Billy anak ko. Saan ama ilibakken ka dayta? Nanang, adun tinagbaliwan ni Billy. Kat napanagnakakon dayta iti lasud ti talon atawan a relasyon mi. Kat namnama ka nakarkaron nga agbaliw, into nakapagkalaysa kamin. Sapay lang kung mga rodata agtultuloy iti panagbalbaliw na. Si kati makidad na anak kao. Iso ati pangadeng mo ti masurang. Total na ustuan kamutan iti edad. Pudno ti ko na ti amam anak ko. Adda kami laang dito'y kanitatang mo ang nakasuportakan ka.
Agyaman nanang, tatang. Naragsak apa nagkalay sayaw, anak ko. Maragsakan kami para kada kayo, Miles, Billy. Agyaman kami nanang, tatang. Agyaman kami kada kayo, nanang, tatang. Bilay, itatag-asawa kayon kan ni Miles. Namnamaan mi nga aywanam ti anak may. Amamat nga agmay nga anak mi ni Miles. Katarigagayan may anasaya tagbalin akasasaad na iti dendam. Ikarik tatang, nanang. Jakto pasakitan ta anak yo. Ay ayatak unay ni Miles, kat aramidak ti amin, tapno naragsakto iti denak. Namnamaan mi dayta, Billy. Han, sumurag ako nito opisina. Oh, di ka una agbambandog dito'y balay, ah? Wan, di kagdanag. Anya ko mga iti pakabanugak dito ay. Dagiti motla trabaho dito'y balay ti ubraak. Kalpasan na, urayak tulaangan ti panagawid mo. Di mon tumot ngamin kayat nga agtrabaho ak. Tapno adda kumamat katulungam iti gastos dito'y balay. Kabarilak ti amin. Ken kasano nagsikog kanton? Alang nagtrabaho kan tupay laeng. Isong agyan kalayan dito'y balay. Sika talaga. Agyaman nakhan. Oh, anya ko mati pagyamanam kanyak. Di pa nagbalin mo man ang ipatag nga asawa. Impanagnak mo at talaga nagbalbaliw kan. Saan kan akas idi baro ka pay laeng. Anaasam iti barkada kan lang ay. Di matin karit kang kang agbalbaliw akon. Kas itinay karit kadag iti dadakkel mo. Aramidak ti amin. Tapno naragsak ka iti danak. Nagkalaysa kami nga rod ka ni Billy, kalpasan ti talo at tawan ti relasyon mi. Ado ti mangubublag kanyak idi manang, taamuda ti aramid ni Billy, idi baro pay laeng. Barkadista, ken naasem iti langlang ay. Gapot ay ayatag unay ni Billy, nakikalaysa akken kwa na manang, tanakitak met ti panagbalbaliw na. Naannayas ti taray ti relasyon mi. Nagagat ni Billy, iso ang maipaay na amin a pagkasapulan mi. Ngam talaga siguro nga adda dagiti gundaway, asaan na amaliklikan ti awis dagiti barkada na. Kat dayta ti pagproblemaak, nang runa no maamuak nga adda kakadwa da babae, amabalin na a pangibaw-ingan iti imatang na.
Rabiin, ngam awan pa'y laang ni Billy. Sa tino man nga tan tinapanan na. In text kun, awagak pa'y ti cellphone na, ngam di namot sungsungbatan. Amo namot ngagmay saak laang dito'y balay. Nalpas ko amin nun at trabahok dito'y. Nakasagana pa yun ti pangrabyan mi. Mabisinak pa yun, ngamawan pa'y laang. Tinasayaat, umawag aklangan iji balay. Kumusta aklangan dananang kan tatang? Makiistorya aklangan kadakwada. Pangur-urayak ka ni Billy. Barang, aging gainton madamdama, sumangpet tumatlaang. Ay, narigat at talaga ti agur-uray. Hello, Miles, anak. Nakaawag ka man. Rabiin apay, anya tinapasamak. Awan nanang, kaya't kayo lang ako mustaan ka ni tatang. Kunakno ni tatang ti sumungbat iti CPU. Apay anak kariing kayo palaang. Maiparit kada kayo ti agpuyat. Amuyo mat makapadakas dayta iti salon atyo. Adda sakit yun nanang, laglagi po nyo dayta. Ay na, di nakadipagdanagan anak ko. Nakaturog ak ikay aldaw. Kat medyo naladaw ak anak kariing. Naimbaglaangan tariniing nak ni tatang mo. Ta sumipngot-mot gaya mo. Kasta ka di. Nasaya at mat nga rod no kasta. Ni tatang ay, nakariing ka di pay? Aday jay salas, agbuy-buya iti TV. Amumot ni tatang mo. Talaga saan amaturog day jay. Aging ga iti di na makita nakaturog akon. Rabiin, anak ko. Apay ngay, adi ka pa'y nakaturog. Saan pa'y ngamin asimangput ni Billy nanang? Sigurado akadwa naman ang dagiti barkada na. Anya? Adda siguro nagawis iso ang narabyan manan. Ay, anya mo't ni Billy. Amo na mo't ngagmay-maysa ka di tabalayo. Di nakakumamot baybayan ang agmay-maysa no kastoy arabiin. Okay lang nanang. Kabalak mo tibagik. Nadlaw ko lang masansan manan akadwa ni Billy dagiti babarkada na. Kat masansan pa'y amarabyan nga agawid. Amo mo't as ipod pa'y kastan ti ugali ni Billy. Ngam nakikalay sa kalatakan kwa na. Kaya't asawan dayta. Maaklon mo ti kasta nga aramid na. Marurudak lang amin no daddo mananang. Nang runa no kastoy akanayo na maladaw nga agawid. Tinasaya at aramidam laangan ti rumbang akas pagwadan nga asawa. Barang makaamiris tumot laang. Aramidok mo't nanang. Kaslawan lakan kwa na. Sige nga Rod, maturog kayo matan. Umawag ak tumanan. Sige nga Rod, saan ka unay nga agpampanunot? Makapadakas kan ka dayta. Sige, bye anak. Bye nanang. Apay nakariing ka pa'y lang, Miles. Rabiin, rumbang ko nakaturog kan. Kasano ang makaturugak na awan kapay laang? Apay, nagapwa man nga minan. Awagan ka, ngam di mo sungsungbatan. In-text ka pa'y ngam awan pa'y reply mo. Di mo ka di amo kitaan ti oras? Tapno amom na niya nga oras ka rumbang nga agawid. Pasensya ka Han. Nagawis kami ni paring Edong. Jakmat nakapagkadkada na. Nag-blow out namin na-promote iti trabaho na. Amumot nagidyayan, talaga di daksarda nga naging kay ti Jack sumurot kadakwada. Sana balit basit lang mo tinainom ko. No apay mat ngamin nga nagdamagak pay laang. Ada ka di pay baro iti dayta? Siyempre, kaduam day dyan nga Edong, kaduam dagiti barkadam, anya pay kuma. Pasensya kan.
Sagpaminsan lang. Anya sagpaminsan. Mamin ano kayo ayang agkikita iti makalawas. No marugyan nyo, kanayunan nyo matan. Pasensya ka nga, Roden. Sorry talaga. Uray kumamot no nasapa ka nga gawid. Nalipatam sa matan nga da asawa mga agur-uray iti panagawid mo. No kadwam dagiti barkadam, malipatam aminan. Kasla kakaasi nga agur-uray kan ka ditoy. Han. Amom ka din no kasano karigat nga orayan ti oras ti retiram iti opisina. Only to find out, marabyan kagayam nga agawid, tadagayam gimmick yung agbabarkada. Alan, Houston. Sana na maulit. Pasensya ka na talaga. O may kamankit dito. Di nakman arakupan. Anya ayat ti adda kadagita abarkadam, tasan mo ida mariklikan. Amang Aps. Amo konti bagam. Ang mga nagbababaya kung konsentiran dati aramid ko. Saan ka di? Akas tati kayat mo nga ibaga? Han, amo matasan ka maaramid kan katikasta. Anya ko mapay iti biro ka kiti sa bali. Kat adda aminan kan ka. Kita man ni. Nagpintas ka. Nagsingpat ka. Wala nang hahanapin pang iba. Agtal na ka man dita. Ti kayat ko laang kat ikarim nga ipaayan nak iti ad-ado nga oras mo. Ti mapaspasamak ngamin, kasla siyak pa'y agpalpali mo si ti oras mo. Nga rumbang ko maasyak ti prioridad mo. Ala, husto ka din. Maudi na ito yan. Kanayon to na masapa ang agawid. Basta di mo pampanunutan nga ta sa bali a babaik. Taure sino pa iti mamamuk dita. Si kantulat ta ti ayatek. Awanin ti sa bali. Hello, Tatang. Apay ngay mawag kayo? Ay, naanak ko. Kimaro ti sakit ni nanang mao. Natanaulaw itay iso nga entaray medyo ospital. Kimato ka naman ang depresyon na. Ha? Apay nga minaya? Nabanog ka di, Tatang? Saan, anak ko? Manipod iti dahi tinauda pa nagsauyo iti cellphone. Kasla ka nahin mo tan ang mariribukan ni nanang mao. Saan na makaturturog iti rabi ay? Kanayin nakamalagayp. Amangan ka na o nagmaymay saka manan di tabalayaw tanarabyan manan anagawid ni Bilay. Anyamot to ni Nanang. Apay nga min ay apakariribukan na pati dayta. Anya ay tinapasamak. Dingin mato ti presyon na. Kat, ayan yung arod itan, Tatang. Nayawit ko mutlaeng, anak. Ngam ko na ti doktor nga obserbaran ka na. Ngam saan ko makano ama stress tapno saan manan ang umato ti presyon na. Kasta ka di, Tatang? Nadakit-kit daon na anak ko. No mabalin ka na agbakasyon ka pa lang dito ayan tayo. Kaya't nakakano ang makita ni nanang mo. Patgam ko matikid daw na anak ko tapno saan nga agdandanag maipapankan ka. Sige, bayan nyo, Tatang. Tagpakadak ka ni Billy. Taagawid ak adagos di tabalay. Han, imawag itay ni Tatang. Intaray dagayam ni Nanang iti ospital. Ha? Ni, apay? Anya tinapasama ko ni Nanang? Ngimato man kanon ti presyon na. Saan ngamin kano ang makaturturog iti rabii? Kanayon na kano apampanunutin. Anya kumaga po. Ibaga man na saya ti kasasaad mo ditoy. Amuda mo ta saan ka baybayan? Kidkid dawon na nga rod ano mabalin. Agbakasyon na kano kumapay di balay. Mailiw kano kanyak. No kayat mo, mapantaadwa. Ngam agbati akto. Ta agyanak pa ijay ti sumagmamano a Domingo.
Tapno ada kadwa ni tatang amang taripato kan ni nanang. Ado ti trabaho kitahan. Diyak mabalin taglive. Mabalin ka da si kalatan tagawid. Sige, no isuti ko nam. Maawatak mo't kit di. Talaga narigat nga awan ka iti trabahom. Pakikumusta anak tulanan ka da nanang. Ibaga mamakumiko makiti trabaho. Iso asaan na ka nakasurot kan ka. Nagbakasyonak nga rod iti lugar mi manang Emmy. Kasta unay aragsak ni nanang idi simmang petak. Talaga saan ang nakasurot ni Billy, gaputa saan ang makaala iti bakasyon na, gapu iti kinaado ti trabaho na. Natalekak anang panaw kan kwa na manang. Gapu tasipod day dinaudi apanang sidir ko kan kwa na, dinan inulit pa'y tinaladaw ang nagawid. Kan medyo naliklikan na mutan ti aginom, akadwa na dagiti barkada na. Ngam iti kinabayag ko ang nagbakasyon iti lugar mi, uray na minsan saan apulos nga imay simmarungkar ni Billy. Agsipod ta nakitak mo't amayatan ti kondisyon ni nanang, nagpakadaak nga rudan nga agawid, tapno maasikasok mutan ti asawak. Nanang, total, makitak mo't ana sa lagisag kayo mutan. Agpakadak ko man tagawid akon. Diyak mo't amo no niya ti mapaspasamak iti asawak. Tawan mga sa asikaso kan kwa na. Huwad anak ko. Kaasimot nga agpaiso ti asawam. Ay pasensya ka na. Tapat isikakat na isturbo nga umay mga sikaso kanyak. Awan anyaman na nanang. Basta saan kayo ngagpampanunot. Saan nakabaybay ang ti asawak? Kan saanan amaladladaw nga agawid, nanang? Ay, nasaya at mo't nga rod, anak ko. Basta ti kayat ko, kanayon kayo nga agkinaawatan nga agasawa. Awagam nga rod ti asawam, kat ibagam nga agawid kan. Kan ibagam nga agyaman kami kan di tatang mo, tapi nalubusan na kaanagawid dito'y lugar tayo. Saan nanang, kaya't ko asorpresaan ti asawak. Mailiwak mo't una yun kan kwa na. Apay adi mo inyawag nga agawid kagaya man. Nasukon ka kung may di terminal. Kaya't ka nga rod asorpresaan. Padigdigos mon samat. Apay, ada pa panam? Uwan. Imawag ngamin ni boss. Kaduak ka no, tada imit na kliyente. Anya? Sabado ita. Saan ka di nga awan trabaho yo? Apay nga da imit na ako nam. Han, ita ka na lang ti oras di kliyente ang makisinarak ka ni boss. Amamutan ti klase ti trabaho mi. Awan pilpilin na nga aldaw kon oras. Sapay ka sangsangpot ko laeng. Pumanaw kamot gayam. Pasensya kan. Kauawag na mo't namin. Sana bali, tanumalpas lakit di adagos. Agawid akmot laeng. Sige nga rod. Agina na ka, tenak pagpalas. Itay pa nga agururay ni boss. Ang mga numaladaw akit meeting place na ti kliyente. Sige nga rod, agpalas kan. Ang mga numatagtakanan ti boss mo. Sige nga rod, Han. Ay, kaasi mo ti asawak.
Di na pa'y maasikason nga idalimanak dagito'y warana. Ni, di cellphone ni Billy dayjay Sapay agsasaro nun ti text na. Amangan no ti boss na muton dayta. Pay man takitaag. Saan pa'y ngamin analpas na nagpeles. Nabati na mo to'y cellphone na dito'y salas. Joey mo tinagan tinag-text. Ada ayamat gayam nangagnagan iti Joey. Basaag man. Han, apay anagbayag ka. Itayak pa'y dito'y meeting place ta. Ha? Apay akas to'y text iti a Joey. Miss ka una yan. Darasamhan. I love you. Mapana ko. Ni, apay akas na tilangam. Apay akas na makaungot ka. Damagam di takabit mo. Anya ang kabit ti sasawag. San ka ngaglibak? Ah? Daytoy ti cellphone mo. Nabasak ti text ti kabit mo. At dapay pa Joey ngam babae mo't gayam ti Joey anakanagan iti cellphone mo. Han, O anya, apay adi ka makatagari. Gaputa di mo ni namnama amaamwak ti aramid mo. Di ko nam siguro. Agnanayon nga aramidan nakatanga. Isumot lagayam apulos adi ka napan iti ayanda nanang. Tadagayam day takabit mo apagbisbisiam. Kano pa'y nga aramidan nakatanga, ha? Han, awan dayjay. Katuwahan lang dayjay. Pues, no pakaragsakam ti panagbababaim, saan kanyak? Nagpuskol tarupam? Anya tinagkurangak? Apay anaramid mo kanyak ti kastoy? Pakawanan na kan. Amo ka basol ko. Nga mamati ka kanyak. Si ka lang tay ayatag. Mamati ka kumakanyak. Kasano ang mamati akan ka? Billy, nagtalag akan ka. Oray idi pa'y amarkliknak nga daaramid mo. Pinilik pa'y laang ti agtalagan ka. Kaputa ay ayatan ka. Ngamday ito'y ti isubad mo iti panagtalagan panagayat ko kan ka. Han, mamati ka kumakanyak. Saan nakaseryoso iti dayja babae? Anya ti kayat mong aramidak. Tapno mamati ka kanyak. O sige, saan ko nakasarsarita dayja babae? Ora iti text. Tapno mamati ka lang aliklika kung dayja babae. No kinayat mo aliklikan, idi pa'y kuma. Ngamanya tinaramid mo. Pinatulam. Binabaim. Kasano no jak na doktalan? Di pa'y kat agtultuloy lata ti aramid mo. Agnanayon nga aramidan nakatanga. Pakawanan na kan. Pangaasim. Pakawanan naktarupam. Diyak na yung pagarop. Amaramid kanyak ni Billy ti kastoy tatang. Nagtalagakan ko na. Oray adadag iti gundaway ngagparparik na kanyak. Ngada sa baling aramidan na. Ay, anak ko. Pagsalitaan nyo ang naimbang nga agasawa na itaparikot yaw. Kinunambot niya agbababawin ni Billy. Kundi mawatan iti pamakawan kan ka. Pwede mo ikan iti may sapay agundaway. Tapno panagnakan na tinalaos apa nagbabawi na. Nagsakit tatang. Isumat lagayam akabailan na kasana makadenay ti sumagmamanungal daw. Kabailan na kasana makita. Gayam, ada pang ipapayan na iti panawan na. Ada gayam babae na. Miles, anak. Amok ang nasakit ti maliputan. Agam saan kumaday ta ti mangrakrak iti binukalyo a pamilya. Ala, agawit kan anak ko, kat agsarita kayo iti asawa.
Agyaman nak na naghawid kamot lang, Han. Pakawanan nak. Baybayam ko mga ilintag ko amin ang nagbasulak para iti pamilyata. Liklik akong dadya babae. Tapno mapanagnakak asikalahan nga talaga tayo ayatak. Diyak ingagara tinapasamak. Maasi ka kanyak. Ikan na kumapay ti may sa agundaway. Sakbay ana aramid mo tinagbabae. Napanunot mo kumandag ita nga ibagbagam ita. No talaga mo't laang ngay ayatan nak. Apay nga da sa bali a babaim. Saan a panagayat da ita, Billy? Pangasim Miles, pakawanin nak. Ay ayatan ka unay-unay. Han, sumurig ka kung iti trabaho. Sige, aganad ka iti panagmanehom. Wen, Han. Ayun gayam. Inton rabi di nakton urayan na mangan. Ang mga numarabian na kaagawid. Apay, papanam. Ada dinner meeting mi. Kadwak ta boss. Anya nga oras ka nga gawid? Ang mga alas 12 ton. Anya? Nagbayag mo tunday ta dinner meeting? Anya launay ayat ipagsasaritaan nyo. Apay nagladaw ka makaawid. Siyempre Han, adan to shot na day jay kalpasan ti meeting. Saan nabali tayo talang mo't daytoy? Saan mo taka na yun? Sigurado kami na sa andak mo't lang papanawon na dago si Jay. Sige, sikati makaam mo. Basta agawid ka dagos Wen ka di Han, talagang agawid ak. Di ka madanagan. Basta agtalik ka kanyak. Awanin ti mading aramid ko. Ikarik day ta. Gaputa ay ayatek unay ti asawak, napakawan ko man ng Emmy. Inikak iti may sapay agundaway, tapno mapanagnakan na ang nagbaliw at talagan. Nakitak mo ti panagbaliw ti asawak manang. Ngamno kasjay amarabyan nga agawid, nga adanasken nga aramiden da maipanggap iti trabaho da, jak maliklikan ti agdanag wenno agatap, nga amangan no agkit-kita da paylaeng iti babae na, wenno agtintinex da. Jak ngamin ugali a pakibyangan ti cellphone ti asawak manang. Jak ammo, no apay ajak maipaay tinaan-anay a panagtalag ko iti asawak, akas panagtalag ko idi saan nakpay aliniputan. Ikarkararag ko iti namarswa, asapay kumatawak nitan na ti panunot ko, ken iliklik na ti asawak iti sulisog. Tapno saanan ang mapasamak pay, tinapasamak iti kalabas. Tano adan tupay kasta pasamak, jak ammo, no kabaelak tupay apakawanan ti asawak. Daytoy ti padas ko manang, toy pagayam mo, Miles. Pagayam ko Miles, pudno a nasakit ti maliputan, nang runa no impaay mo amin a panagtalag mo kankwana. Nga maragsakan iti panang pakawan mo iti asawam. Awan perpekto a tao kunada nga ruden. At dalata dagiti gundaway a makalipat, a masulisog. Ngam dagitoy kat parte ti panubok, no kasano katibker ti panagayatyo iti tunggal maysa. Di ka agdardaras pagayam ko, ipaayam iti naan-anay a panawan ti bagim, tapno mapanagnakam ti panagbalbaliw, kan panagbabawi ti asawam, iti pananglipot na kan ka. Kat intun dumteng day taagundaway,
agsublin to asibubukal ti panagtalak mo kankwana. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Bintun mapunas dito'y lagi Dagiti naglabas asaan kan panubo liday kan ragsa isu